Badiru ngali konton kalen ko assalamu alaikum mun pena makan interbenna kabaran GRTS radio ala tentu man sabata ala kum faikun tumo mona tulo ni beno kali kala kenda kere ben niola mbita mena fombe bi mun ko ten oto kamada se na kramol ni na faru be konton woni lammulal fanam nyanon ke be Gambia kata fo Gambia en bantala woni forum o mo fanam ni be konton ni ziare ke konton ni alon ko sunkarola bidum frente na dalen ko ke famo ke bidum barto nga fala nyanon ton fanam sawante ndawa sawon dino wati na katare nyofe kata nyo konto diara komandiro fanam kasi apake wati male fumuno ke mal moy bi mal moy ten kala hakkedani radio katama watolula ani falin ka kije nyam tawda kende bitum sege go frenda fotran fe studio kono tombena mule konta drosing de ma sata baka birin Senegal gine Bissau umar nyolla sato to jobate woni gina kona akere Sierra Leone ni beke la mo le fana beka mandro kele kaje ko ke la mo ni programme wala bitum bafo ndron tafdal ni bismillah na programme to kata Senegal kono mo yalan ko malla fi nyolla sato ngol fana bismillah bafo en ko frenti na tan kara ka fonda min kalja ngal fondo America banko kan UK German Italy France anin kata Australia Asiata banko pe Italy il be kala programme wala bitum sayarwa bafo en ko se badir fana kondo bitum ngada min kondo hani manjeli kondo barka ko mo 5 asina ke do tanoti ninda bota mun na manjere te afutande bitum nge bismillah nge kondo ka fa bismillah saga Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Summa salatu wa salamu ala asrafil mursalina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Nga ala jayi ka tentu manso men atala jarta tentola manso men afan folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumma sallallahu alayhi wa sallam kila men atala fisiyata alala dafa mume beti wokola mbadi muslimol ngal konton mbadi lamoy la nyumma kal be konton duniya banko mume be kan momo be dawoda ngal be konton famma jiyo kontorola kali konton muslimiya konton dirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. barka bake bitum mbadi lo lemal wala mo saya wote badul konto misilimiya kono bitun sinalu na kacha kono be londo nyine kanyi kala kono mi alan ka ko mata bakre o lunyin alama badul misilmol be manta berna ya soto mina ya rabbi bitun saya go wato fulenti asida wato tata bitun sedun kacha kono ko ngafo nyam ndira munke la ma siata te tol fono te bankol fana to be fono barka fo e drom ne konto na kilo bekan wate wato sayarwa se dum kacha kono fo jani wato mu yalo ko ya dinna tembe na be radio katande fanale ke lam GRTS radio la malam ko mo radio Gambia sayarwa ani ya Malik Sana bismillah seko Malik ya baraka bake barakallahu fika ila koyndir nyummato safa alhamdulillah rabbil alamin jongo si ala tentu man so men nganjerindi nyin karbu nyaari ngo atli folola ndunta kono khaira fo anatana kanjerindi laylatul qadr wala
alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki mbafale la duwa nyumal la amin. Alamu ala yembe sotondi laylatul qadiro min ba nyinin kan ala kanan mfondi yala barajo min ba kono anin nemo min ba kono ya rabbi ya rabbana almuman satalla yemume be sotondi yala jannimbe dunna kacanyin kono dula danta beje ka hakkili bulando ke wala mnyinti ko sunkaro karo nyin memba kono kafa sayin laylatul qadro ketale sayin abanta hani kila ko sallallahu alayhi wa sallam sunkaro la tilital labango kono alsi tilikili mu nyinin akono la sayin nita ko bi nteli kiti mutale sayin ken abantale mbe menyinin kan sunkaro kono ngawo lungoni nga sotole ima wolong ebeta lam fula lungu menna asike ayta ke wolungoti gome lonnali yela katol kele nak pour ka koyndiro ke lungoni na alhalo kenyala fo nsinuma ya niwo wato sita ka alabato ning ala to finkongo ka siyandi akono abewo kono la Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma alamu ala nema la ifuloma aganyim bange ako inna anzalnahu fi laylatul qadr niya noma ya karang fokata soro la bandulato akoy batar la je laylatul qadr to men nata je anata sidula sabale inna anzalnahu fi laylatul qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr ghayrun min alf shahr تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سورة نكون ليلة القدر أسيد لا سبل بيجي أكلي وكلي نيا كونتي حرف كونتولم نيكو ليلة القدر niyawo konti a kontoɓe kañandin harfu kononto sidula saba wole kañanta muwanni worowula kononto sidula saba wole muwanni worowuloti woto masatalla ya sayinkan soro kono sidula sabala konto tata muwannin worowulole muta wala kammala Abdullah ibn Abbas ko jiko kan woto karo nyintili muwannin worowulo suto walun sike laylatul qadroti mbadiŋolu ala ye kubaale di kiila mantolu la sallallahu alayhi wa sallam ama men di manto dolu la meli sawatanteli ñaatu abe wo kono kiila ñuma sallallahu alayhi wa sallam lundo abe nomorin anala sahabolu kiila abe jirandin abe sunnurin baake Shana Jibril jita kan anata kana kila konton bayri Jibril alayhim salatu wassalam wato dola kana kila kan dorong
akafa kilaye rabbuka yaqra'uka salam ala ko ngana foya be kontonna je doron ay muru kila mu da fen balet ala kila kanu ka tambindi ala da fen mu me pela aman soto malaikol kono aman soto jinnol kono aman soto hadamadingol kono mem munun takanola ala ya kay kila kanu nyamin woman soto ji bayri kila me yalon ko sallallahu alayhi wa sallam ite dunnola misilimiya kono ay saha ya alato sata iman kila tola kan salo men musaloti ni be dunna kono ni alato sata ebe kila tola la kan wadano men wadanoti niye i wadanita doron foka pare wadanote sahanola fo ayatara ya ala taala man soto sata ye kila nyuma to sata akono woto kammala kila ala ya tele kanuka tambindi dafengo mume bela lundo kila be sunnola senna jibril nata kan alayhim salatu wassalam akay muhammad ma hadha alhazan mun sunnule bela muneketa akay mun kube kering akay barim benyim foleye ko foy manyillong ala ye kuba lulu di mantolula amam men di manto dolula meli sawate nyaatu je doron kila sewata ako senna jibril ya kay wala mun kuba luluti akay man satalla e mantoli son kuba lulula lam yutaha li ahadin qablaka aw qablaka alama wodi mo kilin na manto kilin na ite kila manto lu janni kana akai folo qala allah ta'ala man satalla ayyin dali aka ana inda zanni abdi bi wala yakhlifu zannahu nda alaben na jongolu la jikole datu yenta ala jiki damen ibentar la jele wa kamma alisal la jikolu nyinyandi ntama satalla la kotu kila mantolu momo yanyin tafundi sonde me kono dankene ya kan la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wabe sabatirin isonde me kono ibe laari ngala inata nyinji ko soto isonde me kono ko alamu yamfaman soleti kafar man solemu woto njikita alabe yamfala nyele ayembulandi ala jongoli kono ayamfata meluma ela waji ko nyin ala kon tati nyala ala ye wala hido ta kila man toliyele woto jammu bundale te me yalo amuna fanga warta bake wato mume be muslimo kanyin sabatindi sonde me kono ko ntede be jikirin ala be yam falanyele wo kono la isi fantan kandi fanan masiba kewlula ku jawo barolula a kew sotota madinatul munawwara jannin katambi kumo nyin kono mola mu me yalon ko ala yamar soso le siyata la alabatoti atata folabango limaniya banta bala fereng aka dolomi aka jalanga batu aka faniya fo yala hadamadin ni ko hadamadin e doron faniya fo lalem yaku jawo be faman kutotole faniya
atele ku jawo mume be mura ye fen mira madama ko kare abuka tonya fo imma kare abuka malu ye fen mira doron ado kiliwo kilim be ba adaji koto anata balu sanji yiriga jamala folaban muslimol ye idabo ala kuoto kaje ko nyim musrikantum moleti ala jawolem amallaf alala abuka alabatu fakata ka fulakaf alama masatalla du yo dali qur'ano kono ala ka si junubo be tutu jonga yen aparta ka tutu me yede bari ala ka si yam fa junubo la na manke me ye fulakaf wama foni tubita de nyim fonnin kewbe wonyalema sanji yirga jama anata na sataranke ya muslimol balanta pour ka ku e balanta pour ka saliyala nyin kam may ma seede ya ala bato tunkungol to ya asutura wonyalema bayri hadama de ngolamu hadama de ya nyanto kan ima bulaje komen ay tinya wonyama komen nimbera ngo fata e ka fay nyame hadama de ngo kumma ya tawele e beje wo samu ala la jon kendo do natana sibu wala ayaje fi wast danna arjanna kono arjanna tema abe sirin san sirongo kan sanina fobe dundinga kunto kabira ya ja ko fetala manke karti ban aka hankay ntalam akay dalila jong ete nyin nema ba soto anite daji ko be nyamen duniya kono ete ina dun arjanna be siri san siran kan sanina fobe dundi yukunto aka intede ngaji ko soto alala jiko men nana buka sikkatu andun wato mume be nin kanalla nka wosiyo di alala na wala nyin kono abe woli kono nka nyin karan ya rabbi in azmat zunubiya kasratun falaqad araftu bi anna afwaka azam ad'uka rabbi kama amarta tadarrua izararat yadi faman za yarhamu wa in kana la yarzuka illa muhsinu faman alladhi yarzul musii'u muzramu mali ilayka wasilatun illa ar-raza wa zamilu zanni summa inni muslimu akon kanyina fo mario ndey junubo bara nyaaw nyama etaman satallala yam fale sembo wartanta la junuboti ndeto junubi bara la junubo men ita alata men kafarnola ila nemo waratati le ila mansaya waratati mari gimbe kumandila ngambulu fulolo yen mbe dani la bare ala niyambulu fulo murundin kan akolongo iman na daniro nyimmuta mansa jommu membentala daniro mutalanyi andu alaytale entel yamari ikon nyeta ala dani wo daniro mbe wala ke kanyela niyen na daniro murundin kan mansa jom membentala duwa mutala fente jongonin ala tema na manke jikoleti ala no jikonyin anyi yandinye ya bete yandinyen ya mutanye yenkafu ila jon kendoli kono hanni mela barolu keno nyenta komandinti de muslimo wato mumebe ni tenkunte fanfe imma yela dula bebe tenkunding isonde me miro murundi alakan ye fansay alama
yewo siyo di alala kawo kannay tay kangame moy alala yeke jato lon ka siye fangoti bari fayitandi alala ala nte kari sante ala yellonne yalonne memmun daji koti nabaro mumenti ala yalonne ala mbedani le yam fanyen ala yele nemo jindin kan ala mbedani la nke toñenne nsonta alante jonkari nke toñenne wo toñendiro nyidu ala yam fa kenyen ye sutura kenyen kana malundi yawmal qiyamah lolula kana malundi al qiyamah ala ngedani jongla ni wosiyo ala yen idam ma be fayen imma suto dibo kono man satallaka sula wala bake ala ka wosiyo nyintale asidundi ala kunna di jongli kono mbelori ndamen hanin kabi wala nyinti ko ala ko ana indi zanni abdi bi wala yaqlifu dhannahu mbenna jongol la jikole to andun tenna jongol la jiko ntati nyala hanin bi mbo bundani le to folo a sotota kila ala sahibol kono sallallahu alayhi wa sallam doliko shahabo memmu aba zarrilam aba zarril qifar doliko walem lundolem kilani sahabol be sirin ako mobe na ala sayin salgiyo bala ala sabata sin fulobe chapirin abulo kono alisa konton arjana dingelem ebeje nyi saybo nata funtinan salgiyo bala nyi boralula manam jiyo ba boralula ala sabata sin fulobe chapirin abulu sahabol merbeje wulita iminin tala ya konton wo samo wonyo wato koteke kila ko sallallahu alayhi wa sallam ako mobena sayin saljiyo bala ala samata sin fulo ba bulu alisa konton ala la jonni malem arjana dingalam atata kato mo kilinti kote tili samanjal lungo koteke aya bange atata ke atawo mo kilinti kote shaybol dol nata na soto inata nyinna pour ka katala ka nyininka akamum barale ke alayen baro me yalon ko ni yalon e fanal siwo baro luke foy fanal sike arjana dingoti mo fula nata na wuli itata kan suto watola e kayen nata pour bi ka suto ke fe ila bungo kono ni si dunya akoy bastije kabiri so kuta wal wulita ka saljiyo muta ka tahazzudo ke wala muka alabatu kabiri yo alabato nyilike itata ta men kan atabe larin fo fajiro wato sita wulita wotu molemu ay saljiyo muta ay arkan fula sali anina tata nyola kata kila la misiroto sallallahu alayhi wa sallam iba korosikan kabira dun ta misiro kono ay tahiyatul masjid ke misir konton nake lo fulo sali fajiro sita ala fajiro lo fulo sali ina ay suba sali e mannaje batu kotenna bato men eteli buka menki wotata wanya fa suto saba inata ya nyinin kai ko ndelu den nata men nyinin ka korosi ka long e kabato sifa jumaleke bato men teli buka menke fo mfanal sa keno nsike kunna dia jonti e kai ka tun sinya saba kila ka fo kila ka bange sallallahu alayhi wa sallam mobena sayin saljiyo bala ala samata sin fulobe chapiringa bulu alisa konton arjana dinglem
andu wo be ka ta ben italati lafta ya fonyin fo ayatara kullo do be ni ala tema bantele ma mello ya fam fanali en sake akoy entede ku killing nin saunta manam nin seleta kallan na larango kan ngan singo kon kalla nka wosiyo di alala na wala nyin kono ay mario mbedanila ala kana hadamadin kilin na konnante ya na la jawya dundin sonde me kono bara hadamadin na kante tonyen imma kan tora imma kan jawya imma kan konnante ya imma kan bayindi anyanta ka toro soto wala yawmal qiyamah lolungla alambe danilante yam fatale ala si yam famariyen ala kana to da fen kiliye toro soto nte sababu kammala yara kanyim men fo wala yake arjanna dingoti mbadi muslimun ka ala mira nya nyimala kanganne seneya soto ka hadama dingolu ya khairo men kanu ifanyen ka kanu itanoyen aka hadama dingo kunna diyale yawmal qiyamah amanke wato mumebe etebe arjanna kanuri fayyen ebe mogolu nyorla doron ke jamfande arjanna wala wo mu nganne jawyaleti hanni ye badi muslimoje baro nyaado kono etalal fahamoto alawo baro nyimman beteya akata ya kacandi bil hikima wa mau'izatun hasana kawandi nya nyimmala kuma kendola famma jiyobe men kono asila moyno nyamin isaja sitata sutuno akono askay kunna diyati yanganne ya nyinna ko laftani ala en dunde arjanna ay mbadi muslimo be dunde arjanna waytara sabatiri to sonde me kono wato mume bela hana sego akana ka nem kono don ay tarin sonde mo anyanta tar la sonde me wole kono yale nyaabe nengola yawmal qiyamata lakum mota siyala o ifele be bunda do wulla ko take ye bo nyaale ni kuma ta doron isina fanna do bondi nye ko take ngata tili woto inela maliki ya nyawonya ya kilo yiri wata bake inila maliki sana ya nyawonya wa kamala amanke nengoti sonde mewlem yawmal qiyamah nengola diyamota siyala nengola safa sayin ndundum ay ta fa jana danda nengola safa moye ko nyi kanu aya trabe ko ndinga sonde mew kon okay barate ba sikla ha okay mo yalan ko be jubero la nyitandana sa janja be se mo na fon soto je ni mo fi oni wala mo seria wata so pour mo fana sa fa so na ba ni adlo fi dante so mo do jubero sa se na tinyo soto dol ko la fa ke na da oto kamala mbay tan dila mbana la camera ma fa anya jude oto atena mu yabu wat atena malik so ko bo le ma ma ke kilin fa barakallah bismillah basteje ntesonta nsonta wonta basoti abe wonyama alaka nengo mutale nengo le safono moye sain nte la kayro dorone kanu atara sonde me ko na alaftele ma sibole la nengo le safono moye ko laftela herole la adu nye kanule ayatara be konding asonde me ko wala na يوم القيامة لولونغو اليوم نختم على أفواههم وتقلمنا أيديهم وتصهد أرجلهم بما كانوا يكسبون على كنغو سيل كنغو متا بولول ني سيغول لبه كمالا كسيدي يارو كي حدمد ولا كيبارو نغو adamade ko kudo sata atarata sonde me kono ebe men sata le nengola mo kendo aka men fa dala nengoto wala katari a sonde me kono wala ma hadamadi yati wala ma hadamadi ngo fananti barite kamen fo mo woli e fata men na fere e kawle sata ebe men kuito fala
eka kuma kan sata mente sonde me okono zahiruha maliha wa batinuha kabiha santo e kayi tandi mo kendo le munti ayatara kono to bebe tinyari comme soko be nyame soko be isatara ya santo be konkirik abebe nyinyari sisinoje bari kana dawurande ni adawure be jam fala jela eta sila je abadan hadama ding manyan sonna wala banta katara nyinyari kono to bebe tinyari womo hadama di yakono ma sibole timin sembo warata andum bi wo siyata bake ni ayatara wote keri membe ka sata ni wolle be sonde me kono mbe balula balunya nyimala nsi tambi bani israilan kolula na duniya sinyinya na alkiyamo sikallankeya wa kamma alako hadama dingla jiko wala mo jiko nyimbe mintole sonde me kono nda alaka jele jube andun ka jele fananta jele mu manka sino ti ala sulata men amanke dala satarote te wanyama de hani manga sino nyindula membe sonde me kono wala na kila ko sallallahu alaihi wasallam attaqwa ha huna attaqwa ha huna attaqwa ha huna alanya silango be janne aka sisolema alanya silango be janne alanya silango be janne khayro be janne jawya be janne hasdiya be janne waro be janne famma kawo be janne barabe te ke akabonan janne ku kendo abebe janne manga sino nyin kono abeke tar mabori wolatu woto nen kamen sata ala man sula jela silang sonde me wala do kuwo sayin ala sula ta jelela woton sakata bake ka sonde me ka qalsan yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim ala ko yawmal qiyama hada madungo ila nafulo siyata nyaawo nyama nta ala la hajo tije idingol siyata nyaawo nya nta ala la hajo tije amena fa naman ke menning sonde me sen yari wonata ala kan nafulo la siyame na fa tanko ima dum ala silo kan tanko imam muslimul ma koy ka fuwarol ma koy ka miskinol ma koy ka dino fasa itama du woto fe kun kilina damma dorong ni fata yatu iketa na fuloliye manam yatu iketa laliyen wole na ya tala idingolu imelonde alakan imam alaytandila iman daji ka kendo dungeto wodingoli siyata nyawo nyama wo me na fa yawmal qiyama itana ta ke nyawo nyama fanan yawmal qiyama lo lungula nini nganne seniya manna isonde me wetar seniyari abe kuring abe seniyari warote je hasdiya teje konnante ya teje nyojaw ya teje nimmen ningi sonde me sifa nata yawmal qiyama ikanata bar ni mistekta ala tara al qiyama warobe sonde me kono walla hadama dingin la jawya itani wala kela ini wala kawuli wabeta sonde me kono mogolla masibo ita wala katare ita sonde me kono adama dingin la kayrobu ka diyeyen ita mistekta tauta ini wo sonde me tata ini wo futata alama isafa ningalo isafa nin tungalo isinimisa nimiso mente na fala nimiso men ate na fala woto jang jemu problème balet jang siso nyin kono jemu problème balet bara bala fana ta wara hanin kabi kuma lulu mu de jibril men fakila mbe kuma killing le kono de kuma killing mboda mala kono folo wa kamala abala fana ta wara fanam bake ala haj malik alamu kala ala jiti bayri nda dal talale idum may hiji mamba kalama ma kuma me okay wala okay inin baba lan sawana alma hiji mame ite alta hiji la ma moy mamba kalama ba alaji ani ko men dal tala doro almo alaye ala yali hijindi amin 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 ya rabbi wa kammala dula kilin je kanta niyo ku ya baki muslimol fan kalo nka fo ko nyaabe an nasara Allah ku kilinde inga ne senya tala kende e beteyata sa muslimol du
muna tinna ninna tanga ne sene yala kuma kankan nka muslimiya nyori nka mbulo chodi kristiyanulla nka mbulo chodi majusiyolula nka mbulo chodi jalambatulala nyimu bala fa balati de isaje ka fako a karel de buka sali buka sumbari e man lafi wandi fengala adi ka to nyafo adi nga ne seniyata sa melaka sali ka sundu abe ko woni lafta wala kumo fangala ba fan fasar kande ha andum muslimi ya dum sulata walla ete bo sata kay ko nyindoli meli mal lafiyala wala dum man tara dino nyin kono ete membe dino kono ifanyinin ka bang ayata rete du ite lafta wala le bang fo ete mal lafi wala ba ete muslimo le ifanga si fanjabi nin ayatara ite man tara wo mo kono ka foko wandi fengo ite lafta wala le andum to nyaman diye andum ingane man seneya ifanga be sonna je ko nyin sumbali salibali fisiyate tile ini la saloni la sungo be yawmal qiyamah ni futata je wo nyama ebe nyaabo la nyin sumbali salibalo fe ala jahannama be tarla damin ani tele jahannama be tarla damin etele tabe dimin na katambiya tatala idum mena sonna wala duniya jang mo men aman son sungula abuka sungu be dimindi nyamen abuka sali sayo be salo ko nyamen ka sai abuka son abuka jako bondi abuka sada bondi abo wonyama dorong ani ala ni dia dorong eta ka sali e ka sun e ka jako bondi e ka sada bondi nyindo yena etala yakan kato yena dimin wotat nyum bari nyum masiba balati de bari ni na ta jube fanan tole yale fanan mu futa baliya adu nindunga tole ya kumo foja nin tata ya nan jaw sar nyon meli je ka ko kombe tellema tole ka fol nyi me telefode me to fode ko tole ya kawandolo na dawna kawandolo na dawna aha ko tole ya lam woti kadu mun kama ita fanga nyaabala ko membe bala isonde mewbe nyami ni fata wonya mate benna eta kule je janni be fala wonya edu me fa watilo ala malik moli bo nyonoma ada malik lebo nyonoma yesungu no nyami ye salo no nyami ye jakabo no nyami ye sadabo no nyami eta badi choko no la wonya ma bang ingane te sene ala wonya ma bang ye khayro ke sonde me kono ye men kanu fanga yen yo kanu badingul yen ye waro boy sonde me kono ye fa waro fankawo bondi sonde me kono famma yito boy sonde me kono ete katu nyimmira la dorong watu wati te momoje ete fete le fisiyata woti ete fete le tambita wala ete fete le boy santo ete fete le yodang hani alaya nyimmira sifalu nyiliye boy sonde me kono alqiyama qafilatun rafi'atun ejututa modola jang imamu ta fenti ebe juturi ngala ite fe fentati ayatara woni ala tema sibiro tiji woni ala tema mantambi sibiro la eteni ala tema mayili tambeji mayili tambete ni ala tema nyindo ni ala tema bulu kumbani bulu konondin chodir lango nyin niye itema sabaten nyin temo woni ala temo man tambi wala mayili tambete ni ala tema ete fe wota fenti ngawo jiki sifal bula jiki kendo ala kon benna jongol la jikole to wala mu jiki kendo sedna jibril yemen fo kila sallallahu alaihi wasallam kululo nyi mbe wala kacca kono ten sayin sinabo jikola karola kota ka nuwon ten ninga jiko dammanoma programme o nyimbe dana wala wato be banna mbe tarra jiko nyi dorneto katun janni mbe bala jala malik abe wo kono kote ka hada madingi je aka nyon hada madingu jikindi
aya jikindi nyaawo nyama de fayta ay dankene ya soto nyin ku kare ken kare jikindi nyamen no nyin no hani he nyinta bayila yena ye jiko nyin ya betinya alaka kanfa la riska maman alala kanfala malaikol ke subhanallahi wa fasan santo mumbe kering ala safa na jondole ya a doño a kafuño dole manam a ñong hadama din dole la jiko tiña ngan kalin na buñala ani na kallankeya mfana mbala jiko tiñala na yentar la kere jang nana ta yentar al kiyama jang mbala jiko tiñala wa mosifa ni wala nata yawmal qiyama yala barol bondi nyoto ala ko malaikol ya ala dandanga ita arjanna ni nata farjanna bunda data anin jiki ba yana farjanna bundala ya fay be dunna damen dorong e kakale bino la ka funti kungoto bino men ngalon ka ta kunna bunda nyinne te nyanta duna bunda men ni ko be dunna dore kungo ye kale ko sa koton wala ni sutura iñabe korda nyinna iñabe nemolula iñabe ma kanlula itulobe ma kanlula dolo dalobe borla liyo dalobe borla nono dalobe borla jidi mabe borla adalo nyimbe salela eta sol kan santa be jila sewobe kering ma kangabe kumala kontano be kering ni ko be duna damen doro bino e bunda takki pam yemuru koma malaikol safa alayko barintal nata nyimmen dandande njakalta na ka be dunna abuka dunno ninga bulo mutam komba dunde la bungo kono abuka dunno mala munamu ala safa wota dun si dunno damen alita sambala woto bang bayra man dunno arjanna aman kunno ala bunda nyinto bino la funtita kungoto aman tambino bunda nyinna kadun ala bungo kono adun si kunno damen alita sambala woto bang malaikol safa alay wala mintoti ala safa al nyaabe nyi menna ten ay na jong akan na jongol la jikole tinya dunya kono sayga ni nyi jiki ba men nata kabe dun kan arjanna mfanam fela ala jiko nyi tinya la ala samba ta jahannam mbadi ngodu nyemu ku dole tide hanin kabi jiko nyi ndula msije hakilitu ete moja e tambidoro e mala bo kam menna e mala kata dame e ko ele kelam nyinti samba bo kele ya jongo foyte yalla jiko le softi inna ba'da zanni ismu jiko do be je junubolem ete moje tala bala hajola abala business ola mumbe yeje ibe hadama dum ligantela munde ka hadama dum business munala ila hajo to no mala bang iye bolori mogolu noma te ete moje tambila dorong memba kungu imano memba bulu imano akaboda men imano akata men imano abe hajo mento imano e kafu nyoli e kuke nyoli e kacha nyoli kono nyere keje tambika no kono suto ngaje bokanyindula kay bar yamira aske ate bokan ile keya aske no la de wala mu ngonde ya jabe kidinya sifa menna wala mu aske no fan wobe bokan sasato dole konton kan aske no wotata fendiya badin dole la aske no wotata modole temo dada mantara bending aske no modole ya kumandani yobe kuyarin atata kawo sonde me o tenkundi asikeno atata badi ya choki dole la sinyo ya dole dada etama wolong ete ku jawole miraye yanganne jaw ya miraye nganne jawo miraye ilo mire ya fanan kono koteke inata jahannama miraye etama mo jaw balti de eta adama de mo jaw balti etama la kabodame imala kata dame abe mento imalo abe men kunne imalo ite tara mo kiskis la dorong elake wolo ngena jelore nda adun ko nyaari ay mu foya akomu e nyaabala ala kolu do kolum de
ela mo haju boto abo ani wo bo lo ben itala mum beno akumbada ba kele je ko ha itala mum kule boto ela mo ne beje e kam na ligante oto barbi adama ding le tala lori nyono ma ton ni ta ko jandoron ko maliki la nyin ko fo nga danga bondi ala nyin ko to nyala mo foto nyati fo nga maliki fo nga ngai bele doron salawatu be tambilan kunna nyaban nafili salol te ban qur'an karangal te ban badin chokoli beje sada bondoli beje kuma kende foli beje ala to fin kong beje itete wolu ban nola ite wolu kela bang yebo mo wolu noma ite ye kungo firi wodoron la ebe logo la mo wolu ko to doron nke ga logo lo ne logo ka logo aha e gatara logo la mo wolu ko to doron ite niyo jiginola ite jeno la fasaya ye muta odol bike mira salawatu salawatu ite bo fala odol bike mira wala wa kammala alinga jiki kendo mira nyoyen jiki kendo nga mira nyoyen ni jiki kendo mira alayen ye jiki kendo mire nyum badi muslimo yen e ka kairo mira yen ala ka kairo le maboyen kuma da bakil daga ne senya bi ala malik bi balwo ni bekele nin ayatara mum bekel kan kuma ne mun mum fe bay ballo mu bay ballo idaya mun boron de sa mum ala idum mi da bonye hiji kun kamba ita da wada mun naje alamo kala ala malka ka kuyata adama dingulu ngannewo e seneya bi tilo bi ni ya jube na baluwo bi maliki ni ntay kayra tan soto ngam sita ngam mira he ntay ni kayro men soto kilim manyana tarla nyin kono de maliki be janne baba lam be jang abu be jang jongul be jang sok jawne be jang umar jobata be jang kare be jang kado umar jobata ite ba fo kanje ko jine bisaw ko de mo be ya moy fonyo kono dum ya sata bismillah nka ndinyi be nyanta kafula nyi hero kono len kilim manyan na tarla nyin kono afele maliki etino soto je mo ko tayetine soto je tata fomo lulu fomo woro fomo tan do fana ye kayra do soto fana yake wonyama do fana ye kayra do soto fana yake wonyama do fana ye kayra do soto fana yake wonyama ya mera mo beta mali poto don to la bampuri la sumanga ba ne mo be jila be kan asko mo beta dala satan don to la bang han sada dani la silo kan abe yorala muslimi ya be sona ya lambulula alabato be sona ya lambulula nkanyim men fote ngafala nun komanto bitilo dun ni yenyin kacha sifa doluma doli men la mire ya be konteli doli be nyamin isa fo tulolo moy siri radio to be dani rola niano yatu ji niano yatu ji alale ya fonka alala dalole foyede ntama fo maliki mafo ala ko ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajduhu inda Allah yakuwo ku tambindi nyato ku kendoto barabete kendoto infaqoto nafaqaroto diroto akoy babe tarle nyato yawmal qiyama nko je senata silan kodi nin ayatara mo wolibe bala faka nyogoy mbuka nyim mira nyoye wato wati ela ke ngamo ikunu yamira manne don tan anata walla nyimbote be mo wolati wo ngon kabirinte yajente nyaala tele inte nyaala ku yawo inte nyaala suwa kama kit adanta da assalamu alayka tambita da kamira mo wolbe tulay woleto
nin ala ya ke te wonyama ya mere te banko do mala e be banko do mala le nga neñin faye seneya nga hasdiyal nin konnante yar bondiji ni woni bata sonde me wonyin kono doron mbe laari nyola mbe nyo kanurin mbe nyo mutarin man satalla ko mu'minolu muslimolu e kamununne comme isafo fenso isafo tato isafo bungo comme mbulo ku jarin nyim bulo ku jarin nyim fana bulo ku jarin eta nyo mutanola sa munatin na bungu kalono nkoy ka banku kerole ke tema ni e la nyo kandoro ye sonyo e kaje e nyo muta ye kero ke do fanan kan yena jarin do la ka ata fala ko bayre kero la tante kan nyi ndo be jarin ne malla fay lan kan yamra bungu be lol mbolo ko image bungu to lola bari sonta nyoy wala tinna man satalla ya misalo ke ako mu'minolu damma muslimol damma kamununne comme fenso comme bungo doka do suki doka do muta doka la dokan do ela dokan fay keno bunguti yela no akon ninga nyim muta nyoyen nga nyin sabatinde amantara ninga damma kan a sabatata sonde me okono mbenyin lailatul qadr men fa okono tan mbenyin menyin kan tan mba sotu lailatul qadr ni mba soto la nsana fa soto ngati new soto ngadunga kono alamu nga soto alamu ngannew li seneyala amen nane seneyaba ka foda kan damba amen alama rek ngamen fo ma jabe nakan alafta wato fa bande bidum seko muri alon ko nyen tanda musa ga ko ngaten to baka fana ya atada ajanja ka sia badum fa fana se nema dolma ande nyaji be audio be ka futa mo be ma ngom be nyine fo kay maji ah be nyine fo afana felenta ta transfer ka sia ngol fana baji be ka be la mo ka imaji to nga fana konto baka barakallah ha be la mo ka bare seko wato ke jak ani ngol fana yalan ko wato wato ka tarin no ma wato ke la mo programme wala nge be konto nte to fono bar seko mba fulan ko bismillah programme wala mo yalan ko dino alhamdulillah ani hada madinga kay fulan jango hada madinga me yalon ayala duniya falin lakirala ako la yaflahu manam ala taala man soto mo la yafdahu yawm alqiyama ala to marigi malundila alqiyama hada madinga me yala duniya falin lakirala wala mo alqiyama jarte tayin katambi duniya la alqiyama la ka jare yin ka siya duniyati ala te malundila yawmal qiyamah de akaye sabanjango lam yuqlaq ala ummatika ala to sorondiro kele imantolu kan babu tawbati tubo bundala madama hani mantolu niyo be kankoro kono iye fansay alamay nimisata ala taala man sobe yam fale kila sallallahu alaihi wasallam alota kendingu do kuntabe saya siro kono aya ja nyaabe malarin nada kabe kumala abkada bono nyobala kila ko sallallahu alaihi wasallam akale nyi sawanto je nyi moje membe saya siro kono ten ala nyi nya feto nyi anin adamin akakata purka ada mamandi ali alo nabe ala halo men kono bang e kaya hanim malong ako animisata ala barolula aba fansay kan ala la matande andun ala yam fatayeli wala tinna sanna jibril ko kilay ko akay sabanjango man satallata sorondiro kela iman toliyen tubo bundala fojanni hanni niyobe kankoro kono amunta ko tanga kay nani jango hadamadu wa hadamadin hanni nata yawmal qiyamah lolungula etala junubo ila junubo la siya ay banko fatep yaghfiraha Allah lahu ala taala man so siyam fa itamarigi yen ba'da nyin kola ay yaqulu bayri ko la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kila al hadithu na to fananto kila ko man kana akhiru kalamahu la ilaha illa Allah dakhala janna momo ira kuma labango kita nyinti la ilaha illa Allah ibaduna arjanna akay ko lolu njango
yarfa'ul azaba anil amwati bidu'a'il ahya'i alaka yahan katota fureli kan balurin la du'a sabu kamala woto nyimmu ku balet nyinta kundinti wa kammala kila man tolle nyin ku balulo soto mem man to dolu ma soto nabiylay Musa alayhim salatu wassalam anin alabe munazato la mana kacala nabiylay Musa ay wosiyo di alala ay daniro kama satallala ku jamala alakay Musa akayen tawo dilela mbewo dila mollela meliyo baro ke lailatul qadrolu kafa kunun kiti muta be ke mbato ngabe ke sinoti hani de bin kiti muta sinin mbato ngabe ke sinoti hani de kafa ko say bayri karota tale say abantale kar furelem jonnane yow inane kar fure maliki inane yajere kar fure ha nta ma faye jele ma faye nying man koy nying koy ta nyaaw man koy ta nying tit nta me bula jele la nta kamen faye ko faye nane kar fure jele bam jamam bebe la makan ha mambalande nta be nyini ka kan ni yaje ya fonye ni ma janga tambi maje inana maje yoto kam kafu ko kar fure le be keri ntete kar fure sunna kar jonna fure kar jon fat afata la ni yolo bata ba jato bala keta fure le te ko arba de ka fanyade oto nyin dol mu kuma kan lati meli ala kaba ku yata baki nabi lay Musa alayhim salatu wassalam ay nyim fo masatallaye wato menna anin alabe kacha kono bayri ni Musa diamuta ako ala ka dankung ni ala ko Musa ka dankung Musa ko altala manso ako ilahi ako marigi uridu qurbaka ako ala laftala nga suti yele baki فقال الله تعالى من ستالله دالتا نبي الله موسى أكاي قربي كسوتي أنت على لني لفتا ولا لا لمن وبمغول لين استيقظ مي بالنديروك أي كوننديروك ليلة القدر ولولا يالو إيمانا واحتسابا لله أمانك كومن بي كا أبيك sukuo me yalon ko isi sukula do fanga moy ibuka wo fanga koto lonno fa ala to ba kono fa ala to ta kono doli beje nak walumu la ilaha illallah kuma kangalu doli beje walumu ala to letide ani subhanallah yolu walumu ala to letide barka nyogo jagi yesuto mume beke nyojayo dorong lailatul qadr la kumma ya be nyamin bamba dingo woske kaba koti de ali ala tolle finkon halal la suko nyili kono ali ala tolle foje na le wucce kuntundinke altale saljiyol muta ali na filol sali ali qur'anul karam ali subhanallah yol siyandi ani astaghfirullah yolu ani la ilaha illa allah ali asiyandi nyilla kummayata ka tahazzudo ke ka salolu ke ye sali ni batata ya ala to finkon ni batata ya qur'ano karan ni batata wala silam bitum ila no ko wala nyera dangalum sonde me wala miro atoto bul islam e ba ala mira kan e ba jayle ba tentule sonde me kono o kembu kabata nabi la Musa continue ko take ako marigo ako ilahi marigo uridu rahmatika laftela nemole lade ala nema faqala allah ta'ala man satallaka nabi la Musa en rahmati akayna nemo liman wa bamogole yarhamul masakin imaj ngakumo me fombata men kono fele nataje mol mer yalan ko e ka bala fa miskino li e ka miskino e ka nema miskino ma e ka miskino ma koy yalla selan jam manke maliki la kumoti amanke yaqub sise la kumoti malik sane la kumote yaqub sise la kumoti mulbe jube kan azbama kolo jebu barakallah wa kammala ako mol mel yalla ka bala fa miskino le lailatul qadr wala
nabila musa mi da hade wakala ko ilahi marigo uridu lafitale alzawiza tamola tariyala katambi ala sirati sirat salokan qad baraqi be ko admembe tariyarin ko men sanyele sobe nyami ala ko musa ko fakala allah taala man satalla ya taala nabila musa zalika kayo men jenti liman wa mogole tasaddaqa laylatul qadr bilungo momeye sada bondi wala kunulung momeye sada bondi wala fajannin karo nyimbe fala fajannin kardo nyimbe lola kaje ko min karo lota sinin bang fajannin karo be lola momel ka sada bondi kadi miskinolla kadi badi muslimolla ke famma koy kayma koy sun karo nyin kono akay ko wonemo wobe wo mo golle yen meliya ko ka tambi surat salola tariyala ko sanyire sobe nyamen wobe molle yen melibe sada ke kan ka sada bondi ka mogoli ma koy ni sunkaro nyin kono nabila musa continue ko tan ako ilahi ako marigo uridu lafitale kasigi tahta dhill sadar yirdu be koto aljannata arjanno kono wa akhala min shimariha ngayire dingli domo laftal ala ngasi arjanna gadinoto ayiri juwol koto kayiri dingli domo ala lafta wala lade mario yo kenyen masatalla ko nabila musa en akay ko men danim bulu liman wa mo wala astaghfirullah me kafaro nyin ala bulu تعالى مسك اللنك ليلة القدر ولولا إلى الصبح كتاب الصبح واتو لماجي بيكا أستغفر الله كاسياندي إما أستغفر الله أبيكلي ما فكاف ستغفر الله انت مو كتولو من ستغفر الله وانتين جماعة كافل ستغفر الله أستغفر الله إما أستغفر الله مبكفرو نيننا على بلو مبنفن سيلا علما مبينفن نيننا على بلو أكاي وبمول لين ملبو سيان بيلونلا ولا بأرجنا يريدين لدومنا نمرو تسوكنا تايتا أستغفر الله سيان ete malik sane astaghfirullah siyande bi bake bi suto la bake baba lan nimbota jam bake lina la skeno fabel la moyka afana sa siyande bake astaghfirullah siyande bi nabila musa ko alay ko te ka ko ilahi mari uridu ridaka laftale yedunya nye yam fanyin ya tara dunyari nyen dorong fakala allah taala ala kay ko ridaya ndala dunyo liman wabe mole salla rak'atani moome ya arkam fula sali laylatul qadr olun suutol ye fen karanno lo fula bi suuto walla kunun suuto la bang melta tambita katu kunu nga programme do kele mandin kaba kunun suuto kabrin talantam fo talan fula suuto akata kele nga fo la nunji wa kamala kanabula fo bi kan imari ye arkam fula sali imana wa ihtisaba lillah fatiha ko la itale yale be men karannola ite fenfenno ayo le mubang soro le mubang yelo ye kabari damen ko isonde me oto nganne oto sonde me kono mbenani arkam fulo men salikan mba salikan ala dammale kamma fala sin sotonde lailatul qadr wala fala sin najunubol kafari isonde me kono e ko allahu akbar الحمد لله رب العالمين فولا الضالين قل هو الله أحد إما قل أعوذ برب الفلق إما قل أعوذ برب الناس إتي منو درون يا كرم يا لاكم يا ولكم ني سجودو لكي يا ولكم تكي فاتيا كرم يا منو يا كرم يا لاكم واركم فلو كوسالي ني سوتو بيلون لا ها على مالك أبراجو ورata alako nabila musa ko akay momoye arkam fula sali bilungo sutola nda ala be dunyare ngayen ngaken teriti ngakanu
ndunya tayen mbala barolu tala mbe se warala kuola yomal qiyamah nanata aben kontani ring le jela mbe kontani la fe mbe jele la fe mbadunde la nanemo kono badar kam fula salo sono yata de surtout ni ajam ni asiawti wa kay bitum nurun ala nurun samun do mari wala bo yiro do ha wala bo yiro domala anno ala fanam bo lek ala abekela ala bekela aterit ala ba mutala terit aba mutala kanun teti ayomal qiyama ni silama be kering ma kanga be warali abe ko itata dulato be slanding imantara hanirinje yene kafunyo baje ha comme misali kama nge tara dulato ibulu kungbe mo hol bulu ita malik e nyaa nje da men dorom nko je malik sane iba kontan la ba mbe kanande la ala wadi mo se wala wanyale ne ala ko ala malik sane fele yaje abel kabbe la maka ndem so bi je mu yalo ke la me mo la programme la ba ako jam mo inteni tema ha ako muno ben ni tema e ma faye jiko wala bentem o jabo sone yata ha bari janto flayele ya faye njiko wala bentema nde kote inkoite bismillah na kondi ha wa kammala kawone mo soto nyin arkam fulo salola mo kana nyin ala de kana fa den taman karam malam be men salla malam bi suto dor kan nyin kale e ka fa lailatul qadr lu suto nyanta mun kule kela malam mun bat sifa nyanta kela e menno woke mbenala kumo dol kan nyata do bande ni wato yaati e menno woke kana e bulo la nyokan maliki sora jamale no asi sora do karan no la lodo to ala lodo ay sora do karan ala lodo ay sora do karan fe manyillon alqur'ano niye fatiya no kabirim bagara fonasi ita manna sora no alqur'ano ko ne manna fenno je na manke comme ita manna fenno fo sora killing yo doronne no ye falaq damale no wala ye nas damale no wala ye ikhlas damale no isi saliyala fay siyo bang fay siyo be je kuma de la moy ha salifana isa salino alhamdu kola isi fa li alhamdulillah rabbil alamin karam e pareta qul huwa allah ahad la saniyate tema ite wala no ala kan ila lo folo ila lo fulanjang ya fatiha kare pareta qul huwa la kan ko tay ila lo fula do men to taje ya fatiha kan ila la kan saro fatiha kola qul huwa la kan fatiha kola ko take lo fulanjang qul huwa la kan bayte wala no wala saniyate tema ila fitiro ala kan ila safo ala kan ila suba ala kan etay wala no wala saniyate faqra'u ma tayassara minhu faqra'u ma tayassara min alquran alako alifengo karan alqur'ano kono men sone yate teyen men sone yate teyen kanay fay bagara kono imano ye fay ala imran kono imano ye fay surat nisa kono imano ye fay ma'idat kono imano ye fay surat al-an'am kono imano ye fay surat al-araf kono imano kajina wonyama fokana naskan yemenno wo karam ye ko nyadi ngo kuma da ba yemenno wo karam dino nyimmanna nyinna pour ka adama dingo batandi hani wokola kila sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kila ko samfata warowlo bunda be leri sunkaro tilitan labango sanga bunda be leri nede mohol yeng melbe fan sayla alama arjanna bunda be leri jahannama bunda warowlo be sorondi arjanna la bunda sayoli be leri ndesan jannatu jalali be yelerine mbe tembo men to tay firdaus be yelerine jannatu firdaus jannatul qulud be yelerine jannatul mawa be yelerine jannatul adn be yelerine jannatul jalali be yelerine ñini mume bebe yelerin Allahu akbar santo malaikol be kontanirin ibe ala to fin konna ibe adama dingul jube kam banko kan
bayri dalila juma kamma malaikol le tun ko alay ko ni ñi hadama dum naati banko kan iba benna ñoo yele bonglema ani ñoo fa ala safe ali jube al ko mel ba benna ñoo bo ñoo yele bon ni ñoo fala ala al tulolo ali ye jube e be tento men ke kanta alala ani be jayiro men ke kanta alala kila ko al arkam fula sali fo men siyata woti nali woke malaikol be yirolu lolali yen arjanno kono ibe bunjangri lolali yen arjanno kono yirju kili wakilin ako boro fengo meye borono natala musuwoti bang imma menna boro tambita wala bang aka sibori sanji keme abe borkan wayiri juwonyin koto ama dube nyin ama banno kuntula kila ko sallallahu alaihi wasallam lailatul qadr olungo nasita ni lailatul qadr olungo sita dorong yanzilu fi lailatul qadr senna jibril kajinan banko kan lailatul qadr olungo la arba'ata alwayatun banderi nanila alwaul hamdi tento bandero anasijinan wa alwa'u rahmatin anin nemo bandero wa alwa'u maghfiratin anin junubi kafaro bandero wa alwa'ul karamati anin bunya bandero wa ma kulli alwa'u bander kilwa kilin 70,000 malkun malaika malaika wulita worwula wala katar banderi kilwa kilin nom dobe jibril bulu dobe mikail bulu dobe asrafil bulu dobe azrail bulu wala kulli alwa'u wa banderi kilwa kilin maktuban abe saferin bandero nyimbala la ilaha illa allah muhammadur rasulullah wala be saferin bandero nyimbala kala alayhim salatu wassalam ala maliki la moy janna munafam ba fele ela moy janna de kila ko sallallahu alayhi wasallam man kala momo ko fi tilka laylatul qadr lum sutola salasa marrati sinya saba salasa marrati sinya saba la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ya fa sinya saba la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah momo sinyi mutajannin min karo be lola suta o suta yanyin fo ban sinya saba alaste benino lailatul qadr tilotile suto tile ayatara ya fo akono kila ko sallallahu alaihi wasallam momo yin la ilaha illa allah fo sinya saba lailatul qadr lum suto la ako ala taala manso bi wahidatin kilindo anzahu alay garanti abe kanandila minan nari tadunna jahannama yenta kundinti de bi wahidati kilindo wadakhalahu zannata alay garanti abe dundila arjanna bi wahidatin kilindo masatalla ay garanti abala nemo jindile kan andunga temalundila yawmal qiyamah lolungula walwa'ul maghfirati junubi kafaro bandero ala qabri rasulullah sallallahu alaihi wasallam senna jibril katawolo lailatul qadr lungo junubi kafaro bandero senna jibril kalo kila la qabroto walwa'u rahmati nemo bandero fawqa alqabati akawolo alkabakan walwa'ul karamati bunya bandero fawqa sagharati fi bayt almaqdis akatawolo berebakan membe bayt almaqdis wa kullu wahid minhum nyil kili wakilin nyim bandero kili wakilin malaikol sine sika ini sita yayi muslim wala bundala ala babil muslimina muslim wala bunda dalito 70 marratan sinyata warula yusallimu alaihim isitare kontonna yale temere kontonna tambita wonnale ngofale no programme do kon hanin kabi malam fodoli ya banna bang nimme ma bang abe jiso kono wanyama ila kuma be fambulu alkiyama ta fala ala ide ma ko mo mede
yamoy jama kala de janni ba moy la radio to jang inata moy ko ke radio to yakuma jama moy ala de silang ijuso ani arjanna ani jahannama ajube arjanna ni jahannama jube momen kalo e kafa ko hay kana dankun moma jahannama dillon moma arjanna dillon fe mala nyun kuma kan mu kuma jaw balati ala sosolemu kila sosolemu kafa alkiyama mum majigi sateliti ta taytela kun ko tayta tiyo lanje yena fa ko malon fonyole beta falina je fo beno tiyole be falina je fo beno e mata hanay falin tuma be yemen kije wala be falina etay men tammindi nyaato o ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah ala ko yemen tammindi nyaato heroto e be wala tarraje ma siboto e be wala tarlaje e ko hani majikilum etay amutam majikiti yemen bulele ji fo kono wala be je e man men bulele ji fo kono e wala tarraje menta laari ngi la account bank febeta wala bondile e wala withdraw la alkiyambo nyaadama e man men keje to tarraje de woto kammala yawmal qiyamah lo lungo adama dungo ye fen tambindi nyaato bara kendoto e be wala tarraje wa kammala alin sakata bake muslimol malaikol lañu konton diro as kembe la bundato alamo alaya kembe ala kanan do fondiyal wa an aisha radiyallahu ta'ala anha na aisha ay kila nyinin ka sallallahu alaihi wasallam ako kila ko lailatul qadr lu masuto mo nyanta mun duwara ne siyandi la baki kila ko na aisha ko aka isa fako allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni marigo ita ala ye yam fale kanu ita man sabu nyaringo ita marigo ita ala ita lamu yam fala batide ye yam fale kanu ala yam fanyen marigo ita ala yam fa man solo muti man ngalo man sabu nyarim ba ita ye yam fa kanu ala mbedanila isi yam fanyen ita mu yam fala balatide marigo ye yam fale kanu isi yam fanya wala ma allahumma innaka afuwun karimu tuhibbul afwa fa'fu anni ni ajam ba sayin kan na nyen kamma koy saje nsano namanno ka koto ita ya istighfaro siyandi bari sonde me obelari nyin kanko duwara nyi lafta ka wala sata bari mi nenga mano ima fono wato deteta wato sutiyata etabe astaghfirullah yo fokante mo me astaghfirullah wala astaghfirullah bo foka wato me e hakkilo be lori na ay sala duwani kan kila e min faye e fana nanganne o mu wala te pour ka sata ala be jola bara jolale muslimi yala nemata ala taala man so asijo abarajo la alamu alaye wo barajo ke mume beyin bilungo katabula fokunu lungo bang fojannin katabula yo jannin karobe lola wato menna lailatul qadr lungo mulungo menti malaika balle kana banko kan alamin malaika balle kana banko kan miliyalon koy sembo warata wo malaikolu be nyoya alamo alaya sone andi nyen woto mbadi ngolu doli kanyinin karo ke baake kafo ko bari bi fali nyina tale alman salo di bi malafi kabunda kilinda madi nyo fufu olemu e tebe talale yemen konto salino
ni yelo kemele salino yewo sali yelo fulale salino yewo sali e kana bo comme malikila ay tara habasla dorong bayna ta bota jaka ni nga iyo e tar jinko la ba fembuka sabo aka mendomo wala kasiya mbe telema bi kilin du kare ngi dani bulo muta jannin talan nani inin konkoni fotilo mu me bakata konkongo bakata rela comme wato felenta bantana fereñ insha Allah maula ngaw tunkun dolle manum kumo kono barnin ala mbeso siyoni jata kende yala sinin mbena dunno fannali kono bakele anin sinin din salol ala halol keñalu anin mogol la boñalu anin salulungu fangamu ala batulum balati tine bala fanan balungu fangala wol bedden din mo muntine si falata ni anyanta kala nyamen njikita tuma doni ala yende ma fasta kunno na nyinti le fulato programme men tutaje wala mun nanga newti alamu alay yam fam beyen alamu alay na batol muta ali badima yaqub sise anin alhaj malik sane ka fal bi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh domo ndamman do ka fon nite ka edem gala mo yo bar wato le bala mba wato le fo kanye munan tabe tele baba lan tente borol bebe lo rakunda ton bidum ba de wala ko jare ka sentu ka de ni ala ko de lamma tan tendo na kabare GRTS radio bidum almam be kala moltu ngalon ko se mabe jari ambe talen be kendiyare c'est ça dol tata ma fenke alala wallahi min dol ya commencé ma ba wallahi do kamala mbal tentula mbal jarami be lamma tan ni be jibe la tendo na Facebook live ani mul fana yalon ko wati takari lamma radio la ani forum wolto ke be konton ke tentu ke jay mba fana kala barka la talibol lam mu yalon ko musu sabo ke ani ndefon ko ndi malik sane musu nano ke alma suto ko sa ya ko fula babo nano sabako malam baba lo kala barka malik sane ko samani ala son alma suto ko